tout entière. Le démon dans ma chambre haute, ce matin est venu me voir, et, tâchant à me prendre en faute, me dit je voudrais bien savoir, parmi toutes les belles choses dont est fait son enchantement, parmi les objets noirs ou roses qui composent son corps charmant, quel est le plus doux? Ô mon âme, tu répondis à l'aborrer, puisqu'en elle tout est dictame, rien ne peut être préféré. Lorsque tout me ravit, j'ignore, si quelque chose me séduit, elle éblouit comme l'aurore et console comme la nuit. Et l'harmonie est trop esquise, qui gouverne tout son beau corps, pour que l'impuissante analyse en note les nombreux accords. Aux métamorphoses mystiques, de tous mes sens fondus en un, son haleine fait la musique, comme sa voix fait le parfum. Que diras-tu ce soir, pauvre âme solitaire? Que diras-tu, mon cœur autrefois flétri? À la très belle, à la très bonne, à la très chère, dont le regard divin t'a soudain refleuri. Nous mettrons notre orgueil à chanter ses louanges. Rien ne vaut la douceur de son autorité. Sa chair spirituelle a le parfum des anges, et son œil nous revêt d'un habit de clarté. Que ce soit dans la nuit et dans la solitude, que ce soit dans la rue et dans la multitude, son fantôme dans l'air danse comme un flambeau. Parfois il parle et dit « Je suis belle et j'ordonne, que pour l'amour de moi vous n'aimiez que le beau. Je suis l'ange gardien, la muse et la madone. » Le flambeau vivant. Il marche devant moi, ses yeux pleins de lumière, qu'un ange très savant a sans doute aimanté. Il marche, ces divins frères qui sont mes frères, secouant dans mes yeux leur feu diamanté, me sauvant de tout piège et de tout péché grave. Ils conduisent mes pas dans la route du beau. Ils sont mes serviteurs et je suis leur esclave. Tout mon être obéit à ce vivant flambeau. Charmants yeux, vous brillez de la clarté mystique, qu'ont les cierges brûlant en plein jour. Le soleil rougit mais n'éteint pas leur flamme fantastique. Ils célèbrent la mort, vous chantez le réveil. Vous marchez en chantant le réveil de mon âme, astre dont nul soleil ne peut flétrir la flamme. Réversibilité. Ange plein de gaieté, connaissez-vous l'angoisse, la honte, les remords, les sanglots, les ennuis, et les vagues terreurs de ces affreuses nuits, qui compriment le cœur comme un papier qu'on froisse. Ange plein de gaieté, connaissez-vous l'angoisse? Ange plein de bonté, connaissez-vous la haine, les poings crispés dans l'ombre et les larmes de fiel, quand la vengeance bat son infernal rappel, et de nos facultés se fait le capitaine. Ange plein de bonté, connaissez-vous la haine? Ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres, qui, le long des grands murs de l'hospice blafard, comme des exilés s'en vont d'un pied traînard, cherchant le soleil rare et remuant les lèvres. Ange plein de santé, connaissez-vous les fièvres? Ange plein de beauté, connaissez-vous les rides, et la peur de vieillir et ce hideux tourment, de lire la secrète horreur du dévouement, dans des yeux où longtemps burent nos yeux avides? Ange plein de beauté, connaissez-vous les rides? Ange plein de bonheur, de joie et de lumière, David mourant aurait demandé la santé aux émanations de ton corps enchanté. Mais de toi je n'implore, ange, que tes prières, ange plein de bonheur, de joie et de lumière. Confession. Une fois, une seule, aimable et douce femme, à mon bras votre bras poli s'appuya sur le fond ténébreux de mon âme, ce souvenir n'est point pâli. Il était tard, ainsi qu'une médaille neuve la pleine lune s'étalait, et la solennité de la nuit, comme un fleuve, sur Paris dormant ruisselait. Et le long des maisons, sous les portes cochères, des chats passaient furtivement, l'oreille au guet, ou bien, comme des ombres chères, nous accompagnaient lentement. Tout à coup, au milieu de l'intimité libre, éclose à la pâle clarté, de vous, riche et sonore instrument où ne vibre que la radieuse gaieté. De vous, claire et joyeuse ainsi qu'une fanfare, dans le matin étincelant, une note plaintive, une note bizarre, s'échappa tout en chancelant, comme une enfant chétive, horrible, sombre, immonde, dont sa famille rougirait, et qu'elle aurait longtemps pour la cacher au monde, dans un caveau mis au secret. Pauvre ange, elle chantait, votre note criarde, que rien ici-bas n'est certain, et que toujours avec quelque soin qu'il se farde, se trahit l'égoïsme humain.
que c'est un dur métier que d'être belle femme, et que c'est le travail banal de la danseuse folle et froide qui se pâme dans un sourire machinal, que bâtir sur les cœurs est une chose sotte, que tout craque, amour et beauté, jusqu'à ce que l'oubli les jette dans sa hotte pour les rendre à l'éternité. J'ai souvent évoqué cette lune enchantée, ce silence et cette langueur, et cette confidence horrible chuchotée au confessionnal du cœur.